Karbi Anglong BJP atum Autonomous State kewan ke Helo Winglo pion ang hoyanta chipion e pusi jai kathar karbok padupon KNP atowara rielong domlong rong pierong suarlo tum inglong ahan chojorpen ali kachepalong RVHRC lunpen Samuel India hemtunaphan kajir rong hang PCLF atum kerap kapajirda Karbing long life Adap Abirta long pen nilisami Juli Bepi non arjik tha birtang ton pen Kidamtang pai ni pai kret rock siar ni phulonia long APHLC kangdang amai kangnia hut bang pharo isira ingkoi BJP pen Congress araratum APHLC long kachepa ogduna jok phuloni constituency long BJP pen Congress asongatum kabirtiawu kekon Kebangji MSC bangphu kilika pharman racharia songatum kilik kachepa haiponji aphan pura bidi sore la benche thanchi monamai padupon bomlo Lason thak thaksi APHLC songa hin pentami kedamtang pai ni phai kret rock siarni phuloni hemrong rangalong kangdang amai pangnipon Phuloni constituency APHLC amai phu Dhoniram Timung pen kechari ponamai along APHLC tiripia mai phu jai kathar alohi sarpo aman pen chetongdon Rajas tiso sarkiri timung pendang lok penang an APHLC asongja pola pen songja piatum kachik tudun kangdang amayalong jai kathar ke jaya tengke BJP atum hemprek nang PG pulote non anke nang PN nampo athe BJP si ke charilo lasi hemprek alam kaning jever ke pacho bai chotlu pusi karbok padopon BJP atum mate National Party atum jongsi nangchari bomlang pulote karbia khege ki virlo puta kathara sangho ningje ponsi non kebangji MSC kiliga hotke BJP aphan parem veksi council along APHLC atum pensi ingni ponpo lapen kechi aso aphan amening than FC karbia khei mate inglong aso atumsi acharabar saise tame chipi ponpo pusi ningje pon Halapu Perangke Atumat Hengno, Jai Kathar Kaninja Tenke, ASDC Kangtang Kringahut, Autonomous State One Tek Headed Lupusi, CM Tuliram Ronghang Ningje Ponbe. Setame non BJP Atum, ASDC an so to take Kangtang, Setame Autonomous Kevanke, Helo Winglo. Pionang Hoi Anta Kachipia Jakong, Avidet Lupusi, Karbok Padopon. Je apunale hokoloe dekhise je Tuliram Ronghang Dangoria koi thake je ASDC হবন বৰ ষ্ট্ৰং কিন্তু তেওঁলোকে একো কৰিব নোৱাৰিলে বুলি কৈছে অটোনমাস ষ্টেট আনিব নোৱাৰিলে এখেত সকলে ASDC কৈ বেছি ষ্ট্ৰং এটা সব MSC যিমান আছে 26 জন আৰু নমিনেটেড আৰু 4 জন আৰু MP MLA 4-5 জন গোটেইখিনি বিজেপি আৰু মানুহ 4 লাখ মান মানুহ তেওঁলোকৰ লগতে আছে তথাপি তেওঁলোকে অটোনমাস ষ্টেটটো আনিব নোৱাৰিলে হেতু বাদেই তেওঁলোকে পিয়ন পোষ্টটো এপইণ্ট কৰিব পৰা নাই তেওঁলোকে এইটো এতিয়া দেখিছে ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ তাত পিয়ন পোষ্ট এপইণ্ট কৰিবলৈ সুইপাৰ এপইণ্ট কৰিবলৈ চাফা এইটো ক্লিনাৰ এপইণ্ট কৰিবলৈ গুৱাহাটীৰ পৰাহে আনিছে ৰিক্ৰুটমেণ্ট গুৱাহাটীহে কৰিছে চৰাইঘাট বুলি এটা কোম্পানী 6 শিডিউল মতে এইটো নোৱাৰে ইয়াত কাউন্সিলহে কৰিব লাগে কিন্তু তেওঁলোকে বাধা দিব নোৱাৰিলে এক কথাও ক'ব নোৱাৰিলে তেওঁলোকে ইমান ডাঙৰ ষ্ট্ৰং হ'লেও এতিয়া ইমান দুৰ্বল হৈ গ'ল Kangdang amayalong bang pharo isira ingkoi BJP pen Congress araratum APHLC along chepa ogdun Phuloni pen dirchona rongpi Karbi Anglong live Sojeng Dhanta constituency ke parlo Jasemet Karbi Anglong pen Nogaung district ahoy mate Kaziranga National Park atowar piari along kido domlong rong piarong ni marlia tumpen Kaziranga atowar akung along inglong ahan kachajor cholang pen ke ongdung ali kachepalong pon Sojeng Dhanta constituency ke parlo mate Karbi Anglong pen Nogaung district ahoy anparta Kaziranga National Park towar piari kido Domlong Rongpia Rong Ami Karatum, Kedamtang Penangan Ningkan Pen, Kaziranga National Park National Highway Thongkebra Troxia Towarpi, Krong Thom Kachetokalong, Lo Han Chojor Bomsi, Methang Hemarit Chelana Pon Bomlo.
alang litum kacha jorpon laki phuruyathe harsun nempo hen bonghom rui pharkong hipi biri lopo jasamet inglong hansi chojorpon bomlo Kadang karbing long live kelang ratum doan pini nil tum karbing long live tim pen ladak jasamet nil tum kedo ke lagi Kazirunga national highway ari lo lapu pen ke Nogong district lo lapen lapu bang ke Golaga district nil tum kedo bang ke la bang ke domlong rong pi la bang so tiniali long sidolo ladak ke Kazirunga mate la bang so domlong rong pi bang ke la so ceng tenda konstitusi pe parlo porlo la bang ke ladak bang ke rong mongwe police station si ke parlo porlo ladak domlong rong pi arong araratum jasemet ni maliatum penangana ningkan pen alang litum han parbo pen jenglong inglong han tum ke jenglong lapen limu pen jenglong hepu pen jenglong bonglang alang litum penangan la sonsori pen jenglong alang litum labang so han jor colangahin penang beparahin alang litum ale celong polo la se alang litum mele ni mali tum mele itu dunia lama tu polo na nilitum kacha jor chulanga dimalong ki mesen hemate adimaklong so cheng henta MAC pen nang pi pajur pona sonte jor chulanga hut mesen our side doji pusi karbeng nong life athengnu nang pachini dun ni metua ni kan pelo la bangso nalitum la bangso kulat kang kupon mate la bangso hiti nalitum kang kupon nalitum la bangso hiti nilitum nang thek ponlo national highway nilitum nogong nale dam pule pere jorhat na dam pule de nalitum la bangso adim lo kaki mata nang thek kanglong kasi nalitum ko ano ale jelong pon pesan solo nalitum nalitum pining ke 2011 son pen lodi lage domlong rong pinal tum amekar sadel barong arak sun sadel nalitum la bangso ada kupine so cendenta constituency EM pen thana ra kerap avima ave lang thana ra kerap ta ave nalitum la national highway ari la pu chungni prong lo la pu sinalitum chojor cholangi bomlo ade la dumke kune ke na pen pen so ban ke nalitum ningan kang ching malang litum la puson si jasamet han parbo pen chenglok alang litum inglong han pen chenglok la pen la Glen district la bangso han ben jenglong alang litum la puson si jor cholang si apiso so mate ahem alang litum chubuchi la puson si rengdong rengi nang do bomlo la alang litum ban karbing long life pesame churu riu ni ni mentu ni kan mana tunga la son dulu di kusol lo bepar behahin ali chelong bon ma ali chelong bon di lalu alang litum ke lage Nogong district la pen Karbing Long district la baso ahoy la denarong pen Bikram Teron Karbeng Long life Dikrut sarpo aboha nang litum anam jum hek pen chumesen ahan long ikji ladak nang litum karbi kitun ke danga teng pensi long ponikji kelong jia sona mong lake hantu mehek kangmoy kalangdang hanserang ahan hipi ki phi chatni dumke karlu phak ok ki up phak ok slice fry phak ok ki phi phak ok ki mong lang ok ki up lang ok fry vo ok ki mong vo ok han la penan parta VIP AC room longponengchi komania hemjong si birthday party pangri pangdona maila pen kaprek ga jai megalongta nangji pulote long ichi aprang pen ke pathi ke jiaphan 8761940579 lapen 9365239862 along humri lote longponichi lapen mingchibi ikha ajo ke sangjia par saisetami ingdeng hini asiang deng ingpu poniklo dikrut sarpo aboha adim lake dongmoka Karbeng Long Kedamtang pai ni phai pho arni kang samapor Samuel Intia hem mi kichodet Abirta Julongsi Kajir Rong Hangpi Cluster Level Federation atum tangka lapen kachingthang apiria kirap kapajirda Karbia kheyang bong kachirap ang thek ke thek longpen lapuan ningkang sam lasonsi kisung ke boya tuma phan kirap ki pidonason thora ke measai pirthia thagalong avelo Pinpur Ponme kedamtang pai ni phai phor ni Dolamara Police Station ka parlo sarte rangamekar Samuel Intia hem matha une pinpen hemme ki chupi dara Abirta Julongsi kedamtang pai ni phai kret roxier ni injir bang pietum Samuel Intia hem an humri dampen akera pajurtika
National Rural Livelihood Mission Rongmongwe Block Pen Kesengpon Kaji Ronghangpi Cluster Level Federation Abutung Amaipi Priscilla Terangpi Jivika Sakhi Rojilen Rongpharpi Pushu Sakhi Dalimi Singnarpi Lapen Dadhora Claret Village Organization Pen Mili Intipiatun Chelang Rapetsi Akera Pajiodamlo Bangso song laki soarlo tum phan kangthur ponje na thusi kengkam chejorpon lapen soarlo tum kisung ki boya porahut un an pen kacharap chitu dunja phansi karjapon alangli tum ka homri dama hut kaji ronghang PCLF amai phi Priscilla terang pi pen kisung ki pho hem tu na tum phan aning pathireka laposona porahut dolamara municipal board amai phu mongol singh terangta chetongdon dolamara pen arjison rongphar karbiang long live Duarbagori constituency angkang Jasamet Kaziranga National Park Highway rigedo Tourism Department a hin pen tourist lodge ki kim kerang pontanga di malong an Karbi Anglong life pen kahomri padudam Karbi Anglong district anso se tourism ana Northeast India angbong kapache thangdung thekji aphanpura pinnang ana di malong tourism a sai campaign tourist lodge kimponlo Lason tak taxi Duarbagori constituency ka parlo Jasamet Kaziranga National Park ahoy mate Karbi Anglong pen Golaghat district ahoy kido Sarmen Singnara rong NH highway area long ta isi kithir klong pen kelang mesen angtan pen kebang atuma phan kapasanga dim mate tourist lodge kimrang pontanglo Karbi Anglong live kelang ratum doan niltum Karbi Anglong live pen Ladakh Kaziranga labangso wildlife labangso national highway area sidolo labangke Golaghat district lapen Karbi Anglong district labangso ahoy long sidolo niltum Karbi Anglong live kelang ratum han jasmen paklang poning tung mangelalo la nili phi bangke ladake sarmen timung arong lo labangso sarmen timung arong sarmen sinara rong labangso sinara rong along kedo jasmen labangso tourist los non herlang kikim kerang patang ponlo non bangke kupon pelang officially sitamen labangso kikim kerang pon bangke lalo EM Lunsing Teron alangli Tourism Department PNRD in charge mandate api alangli penangan adim Karbi Anglong atok anu tourism ahin ansu se Karbi Anglong nihang nijang ansu se pirthe thak pache thangdun unji aphan isi tourism alangli tum department ahin alangli tu ake mangpon lasila bangso tourist lo sitamet Jasamet ke Ladakh National Wildlife Park lo lake international sitamet kache thangklong Kaziranga Wildlife National Park labangso park along sitame ilitum lapuson tourist lo jong si kim rangpon pupulote Ladakh ke areng lo tum sitame Ladakh wangpo lapen kapre kadim be sitame dak wangpo karatum aningrong papi ga sonse te teknologi ma adu hoilo lapuson asai hebjong si kim tan lo pulote labangke isi border kache langdun mate isi adu hoy kache langdun la bakso cha kong chelong lo popusi ala li fuda na pachiti dun lapu bangke Kaziranga National Park lo la highway si dokok lo la so highway ke hapu bangke Kaziranga National Park lo la pen hapu bangke Golaghat district lo la pen lapu bangke la hidi neli cameraman papaklong la pangso hidi thaklong lo bo la bangke sarmen singnara rong lo la pen la lapu bangke Karbi Anglong district ahoy lo mate Karbi ara tum lapusi chubuche bom reng dong ring ni nang do bom lo la si border area long lapuson tourism department ahin Jasamet Lunsing Teron la pen Ladakh local MSC Richard Stock bi alang litum la bangso constituency lo lapuson adu ahoy long lapuson tourist los ki kim tan pon war mange la bangke siang thek border area siang thek chi bi pon isi akenang sot a step lo pusi dagara tum sinamena pachini Aduya hoyelong lapuson a hem kikim pona bangki isi thir klong anu jok pia son lopu ha dagara ratum ningkarong lapen ningkang samchepak lang ponsi KAAC ke jalin CM tuliram mong hanga phan lapen tourism asai kam kelang charia bang EM Lunsing Teron phan anparta hadak MEC Richard tok bia tuma phan kurwang thulapen kachoro pajirpon tourism EM sir Lunsing Teron alang tung phan choro partik lo athike nilitum Ladakh Kaziranga ang Dungaray long Punong district lapen Golaghat district kabangso border long Karbi Anglong border long lapuson tourism department pen kedeng pon labangso ahem kikim pon thekapot nili alam ni tumaphan suri kachuru diparje lo theke nili tumaphan kenang sot lo atheke nili tumada Karbi Anglong lapen
Gulaha district la Penong district ahoy long si labang so hem ki kim long pot nili tum tat ningarong pig lo Bagori tourist ke Jasemet areng ke loka pir thepen Kaziranga National Park anang ki jui kelang abang hubang phia tumaphan panong ponsi labangso Bagori tourist lodge sitami kimrang ponlo nona matke labangso Bagori tourist lodge ingpu pon pelang sitami prabjen pen kangpu pon long japhan em lunsing terona hin pen bor ipon bomlo denarong pen Bikram teron Karbiang long live Tangte pini Adap Abirta ke lapuan si kang toniglo domi thak me arni ki me